Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya, matukũ nĩ 24 mwai wa 6 mwaka wa 2024. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30 masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua. Nĩ ũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka na mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na nthĩ yonthe, na mũno kavinda kano, amũika ũnĩ mavanĩwa kũtwaĩĩsya maandamano isionĩ kĩvathũkany'o mambĩĩe na mũsyĩnĩ wa Ilovi, na o ĩngĩ ũnĩ kwĩna maũndũ maingĩ. Nĩw'o mbunge nene ĩkwĩthĩwa yĩkũnĩa kula mũtalatala wa ilovia wa mwaka ũũ, kĩvengele kũthi kĩla kĩngĩ, kana ila syĩtwa clauses ikakũnĩwa ĩmwe kũthi ĩla ĩngĩ. Kwoou ũnĩ kwĩna maũndũ maingĩ makwĩtha mavanĩĩwe ũkĩtĩka twĩna maũvoo ma mũthemba ta ũsu, ĩndĩ kwa oyu twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Minista wa ũsesei Kindiki kũweta maandamano ma ũnĩ nĩmetĩkĩlye, ĩndĩ aandamani maikaulw'e nduuthĩ. Amũika Mombasa kũvithũkĩa ovisi wa mũyumbe wa Nyali maimwenda avike mbungenĩ, finance bill yĩkũnĩwa kula ũnĩ. Athũkũmi 14 ma silikalĩ ya Masakũ kũvutwa maikonanw'a na syĩko sya ũlũsani. Na silikalĩ nene na ĩla ya Kitui kwambĩĩsya mũlati wa kũtethya aĩmi wodi syonthe syĩ 40. Vilingi wa maũvoo. Kalivu, yu nĩ ũmanyĩthye, nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Terry Mwende. Maũvoo maitũ, mawoni maku nũtũnengeleelye kwĩsĩla 23915, ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩtha ndiũnengeleelya 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, ũtie ũtũmani waku vau, na o ĩngĩ nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na ũkandavya woni waku nĩ wĩva. Wona ayumbe ũnĩ metha maikũna kula ata? Nũndũ ũnĩ nĩw'o kula ya mũthya ĩkwĩtha yĩkũnwa mbungenĩ nene. Wĩona mũyumbe waku atonya kwĩtha aikũna kula ata? Kwoou nũnengeleelye mawoni maku ĩũlũ wa mũtalatala ũyũ wa finance bill kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ũndavye wĩona maũndũ methĩwa maithi ata mbungenĩ ĩsu. Mawoni nĩngũsoma ĩtina wa maũvoo. Twambĩĩe. Silikalĩ nĩyatangaasa mĩao na myolooto mĩvyũ kwa makili ma amũika ala mavanĩĩe kũtwaĩĩsya maandamano ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka ũũ kwĩ ũnĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi vamwe na isionĩ ingĩ kĩvathũkany'o. Minista mũveani wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwaweta kana silikalĩ yĩsiĩĩa ene nthĩ maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩĩ ateo syĩko sya wanangĩko wa malĩ, kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi na ũkui wa ene nthĩ, vamwe na kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi myakonĩ mĩsesee kĩ-mĩao ta mbunge ũyĩtha ũyĩtĩkĩlw'a. Benjamin Mwaka nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi witũ wa maũvoo na ĩlivoti. Masaa mavũthũ matialĩte no kana maandamano ma mũika wa Gen Z ma kũleana na finance bill ya mwaka wa 2024 kũsyokethya vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, o ũndũ ũmwe na mataoninĩ angĩ malembetanĩ kĩvathũkany'o. Yu silikalĩ yĩweta maandamano aa no nginya maatĩĩe mĩao mĩvyũ ĩla minista mũveani wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, ũkũweta maovisaa ma volisi maikavenya nthĩnĩ wa kũmĩthũkũmĩthya. One, they must remain peaceful and unarmed throughout the assembly, the demonstration, the picketing, and the presentation of any petitions to authorities. Two, they must engage in a manner that does not promote violence or riots, because the right in Article 37 is the right to demonstrate. It is not the right to riot. Number three, they must not breach public order. Number four, they must not intimidate, harass, or otherwise inconvenience members of the public who are not protesting. Maandamano aa methĩĩtwe na kĩeleelo kĩnene kya wasya ũũ kwĩw'ĩka mbungenĩ kwĩsĩla hashtag Occupy Parliament. Na kwĩanana na CS Kindiki, nĩ kana oneka kũlike mbunge kũvikĩĩka kũitonyekana, na ũthũkũmi myakonĩ mĩsunge kĩ-mĩao ũyaĩle ũlikĩlĩĩlwa nĩ mũndũ o na wĩva. They must adhere to the laws of Kenya, including the Protected Areas Act that limits access to certain critical infrastructure for national security reasons. And the police will guide them in which areas they cannot access by operation of the law on the protection of critical infrastructure. Nĩwaweta maandamano mavĩtu ma Finance Bill ya mwaka wa 2023, na ĩla ĩvindanĩ yĩu matongoew'e nĩ ndongoi ya ũlei Raila Odinga, maĩ ma wanangĩko na silikalĩ ĩyĩtĩkĩla aa ma Gen Z mavikĩĩe vaa va wanangĩko. In the past, we have seen grave breaches to peace. We have seen people pretending to be protesters, damaging road infrastructure and other amenities built by the taxes and the sweat of the people of Kenya. I dare you to try that. Maandamano aa mavanĩĩe kũtwaĩĩw'a mũthenya ũla mbunge kwĩ ũnĩ ĩkwĩthĩwa na kĩvalũa kĩnene kya kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa Finance Bill 2024 kĩvengee kĩmwe kũthi kĩla kĩngĩ. And unfortunately, we will not be able to take any questions. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Ben, na ĩndĩ Ben ũũ nĩ etindĩla mbungenĩ nĩ kenda akũsĩĩe ayumbe maikũna kula kĩvengee kũthi kĩla kĩngĩ, na wĩoo aitwetee maũvoo. O ĩngĩ nĩtũkethaa twĩkwetye ĩmwe kwa ĩmwe vaa Mũtongoi TV, kĩla kĩkethaa kĩendee nthĩnĩ wa mbunge nene. Kwoou ĩtha wĩ na mũĩkĩĩo kana ũkamanya kyonthe kĩla kĩkethaa kĩendee mũyumbe waku ũndũ ũketha aikũna kula. Tũsonge na mbee. Amwe ma amũika kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwaĩsye maandamano nginya ovisinĩ wa mũyumbe wa Nyali, Mohamed Ali, na kũmwenda aumye wasya wake kwa kũũngama na mwene nthĩ kũatĩanĩa na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka ũũ. Ũũ wĩũka ĩtina wa mũyumbe ũũ wa kyama kya UDA kũlea kũvika mbungenĩ kyumwanĩ kĩvĩtu, kavindanĩ kala mũtalatala ũũ ũnakũnĩawa kula ya kũthi kĩwangonĩ kya kũsomwa ya kelĩ mbungenĩ nene. Yu amũika aa memwenda Ali kwĩ ũnĩ avike mbungenĩ kavinda kala mũtalatala ũũ ũkwĩthĩwa ũikũnwa kula kana ũikũnĩwa kula kĩvengee kĩmwe kũthi kĩla kĩngĩ. Angelina Muse nĩ livota witũ kuma kauntinĩ ya Mombasa. Kuma Kengeleni nginya ovisinĩ wa mũyumbe wa Nyali, amũika aa nĩmatwaĩsye maandamano maileana na mũtalatala wa ilovi wa mwaka wa 2024, na ũla makũweta kana ũvanĩĩte kũendeea kũmũũmĩsya mwene nthĩ. Ĩtina wa mũyumbe wa Nyali kwĩthĩwa ate kũneenea mũtalatala ũũ, amũika aa nĩmavika nginya ovisinĩ wake, maimwenda avikĩĩe kũtangaasa mũsimamo wake na kũũngama na ene nthĩ ĩtina wake kwĩthĩwa atavikĩte syĩkalonĩ sya mbunge kavindanĩ ka kũkũnĩa kula mũtalatala ũũ wa ilovia kyumwanĩ kĩvĩtu. We are sending a message to Mohamed Ali. You are either with us or against us. You are either with us or against. You have been voted by the people of Nyali, and we are asking you to represent the people of Nyali in the right way. Tomorrow we shall be watching you. We will be watching you to see where you will cast your ballot, either with the people or with the oppressors. You are either with the people or with the oppressors. Nĩmamwenda avikĩĩe kũũngama na ene nthĩ ala manamũsakũie na kũmatetea nĩ kana mavikĩĩe kwĩtanwa na finance bill ĩĩ na ĩla makũweta kana ĩvanĩĩte kũmongelea ene nthĩ koti. Tunataka kuona madera, tunataka kuona mabuibui, tunataka kuona makanzu. Tokelezeni mkuwe na sisi. Wacheni uoga. Mkikuwa na uoga, hakuna kitu itaendelea. Kujeni Pembe za Ndovu kesho. Tomorrow is total shutdown Kenya, na tunataka tukutane sisi wote. Usipotokelezea, sijui utakuwa unafanya nini wewe. Ona ũu wĩ vo, mũyumbe wa Jomvu Badi Twalib na mũnini wa mũtongoi wa kyama kya Jubilee, Beatrice Gambo, nĩmaweta kana nĩmakwatĩte maũtũmani maingĩ kuma kwĩ amũika vaa Mombasa, maimenda mavikĩĩe kũtangaasa mũsimamo woo kũatĩanĩa na mũtalatala ũũ, vala maweta kana mo me ĩtina wa amũika aa. Mimi nataka kuambia Watoe wasitoe, finance bill hatuitaki, tumeipinga na tutaipinga katika siku zote ambazo tunakuja. Kwa hivyo sisi tutasimama na msimamo na kuona kuwa msimamo wetu ni kwa wananchi wetu. Leo ukiangalia simu hapa, kuna message karibu 200 na kila mmoja kwambia, "Mheshimiwa, reject this bill." Kila mmoja kwambia, "Mheshimiwa, reject this bill." Na sisi tunasema kama viongozi, we are just representatives of the people. Vile watu wanavyotaka ndivyo tutakavyofanya. Jana nilitumiwa message usiku sana, na hii message ilitoka kwa kijana simjui, na akanitumia ujumbe akaniambia, "Mama, tunataka msimamo wako kama kiongozi Kisauni. Wewe una support amendment ama una support rejection of the entire Finance Bill 2024?" I didn't take even half a second. Nikasema, "I reject the finance bill of 2024." Na hapo hapo nikatuma picha nikiwa na Mheshimiwa Kioni na viongozi wengine wa chama cha Jubilee, 'cause His Excellency Uhuru Kenyatta is out of the country at the moment. Na tulitoa statement yetu kama Jubilee na tukasema tuna reject in totality. Yule kijana alituma screenshot, akaandika, kumbe alituma katika group ya Gen Z, na akanambia, "Mama, umeponyoka." Jamani, hii Gen Z si mchezo. Hii Gen Z si mchezo. Lakini sisi tunawasupport. Kavindanĩ kau, Badi nĩwamũkũlya Inspector General wa volisi, Japheth Koome, kũeka kũmekĩa mbĩnĩ amũika kavindanĩ kala makũandamana, nĩkwĩthĩwa nĩ akio kwĩtetea vamwe na ene nthĩ kavindanĩ kala silikalĩ ĩkũvĩtũkĩthya syĩndũ ila ikũmaũmĩsya Akenya. Kwa sababu hali ni ngumu, na nachukua fursa hii, tuko kwenye vyombo vya habari, kuwapongeza Gen Zs na kusema kuwa Inspector General aachane na upuuzi wa kushika vijana ambao hawana hatia wakati waki exercise their democratic right. Hawa vijana wameumia. Leo finance bills zimpita miaka yote. Tujiulize swali, kwa nini hii ndio imeleta fujo? Lazima there is something wrong. Ukweli ama uongo? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, ĩũlũ wa maũvoo ma finance bill twamba kũũngamĩlya vau, ĩndĩ no ũkanenga woni waku ĩũlũ wa livoti ĩsu ũnĩ na wĩanĩwe kũkũnĩwa kula ya mũthya, na nĩ syĩkalo syĩthaa syĩ ndaasa mũno syendaa mbaka masaanĩ ma wĩoo, nũndũ kĩla kĩvenge kana clause ĩkũnĩwa kula ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ayumbe onthe. Kwoou nĩtwĩthaa tũsyaĩĩsye ayumbe, nĩsĩ we wona woni waku nĩ wĩva ayumbe, mũno ma Ũkamba. Mũyumbe waku wona ekũna kula va? Nũndũ ĩla ĩngĩ tũnonie amwe ma ayumbe thanthatũ maikũna kula ya yĩĩ nthĩnĩ wa kũvĩtũkĩthya kũthi kĩwango kya kũsomwa ya kelĩ. Tũisonga na mbee, tũkunĩkĩle maũvoo meũkonia ũĩmi. Silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvea wa ũĩmi nĩkwatĩanĩe na ĩla ya Kitui kwĩsĩla mũlati wa National Value Chain Development Project, no kenda kũete aĩmi vamwe wodinĩ syonthe syĩ 40 na kũlika nthĩnĩ wa ikundi imwe no kenda kũtetheka na soko wa maũsyao moo. Nĩ ĩseso yĩla yambĩĩw'a kwĩ ũmũnthĩ, na vala aĩmi wodinĩ syonthe sya Kitui maendee na kwĩyandĩkĩthya kũlika nthĩnĩ wa ikundi kĩvathũkany'o no kenda kũtetheka kumanwa na mũlati ũũ ũla ũvanĩĩe kwaĩlangya mĩkalĩle ya aĩmi kwa kwongela ũkwati. Elina Mũsangi nĩ livota witũ kuma Mwingĩ. Onanĩa sokonĩ wa Waita nĩ Mwingĩ ya katĩ ĩtina wa kwambĩĩsya mũradi ũũ, Benjamin Kilaka nĩ ovisa mũveanĩ wa ũĩmi serikalĩnĩ ya katĩ, na vala waweta kĩeleelo kya mũradi ũũ nĩ kwaĩlya ũĩmi na kũĩkĩĩthya ũĩmi nĩwethwa wa kũuna mũĩmi kwĩsĩla kũmũmanzĩa soko ya maũsyao make ũndũ ũmwe na kũkitana na mabroka. Ũũ nĩ mũradi ũkamatetheesya aĩmi na ilovia sya kwĩyuna katĩ wa syĩndũ ingĩ. Zile shida ambao wakulima wamekuwa nazo, mambo ya brokers, mambo ya kuuza individually, itakuwa imesaidiwa kuboreshwa na hii mradi. Bora tu wakulima waingie kwa vikundi ambazo tunaita CIGs. Na hizo vikundi zitapanuliwa, tuwe na FPOs, Farmer Producer Organizations, ambao ni zile kubwa, vikundi kubwa kama hii Kamwaka, hii iko hapa Waita. Wakulima pia, kwa ile shida ambayo ni pesa, hii mradi imehakikisha ya kwamba utaratibu wa waingie kwa sacco. Na basi hapo ndio watakuwa wanaweza weka maelekezo yao ya pesa na pia wapate manufaa kama loans, you know, credit support. Mbaya Kimwele nĩ minista mũveani wa ũĩmi kauntinĩ ya Kitui na ũla waweta aĩmi ma ndengũ, ũkĩ wa nzũkĩ, maembe, katĩ wa syĩndũ ingĩ ta meũthi kũunĩka kumana na mũradi ũũ, ĩtina wa kũnyamaa ĩvinda yĩasa kumana na mathooa mate maseo, na vala mũradi ũũ ũkwĩthĩwa ũitethya aĩmi nthĩnĩ wa myaka 5. Katika kaunti ya Kitui yonthe, ward syĩ 40, vena mũradi ũũ ũkĩimbya wa ũla ũfundĩtwe nĩ World Bank, tũkwatanĩte na county government ũkwĩtwa National Agricultural Value Chain Development Project, kana NAFCDP. Mũradi ũũ nĩw'o imbya wĩ ũlika oyu, na twĩna varasa kaunti yonthe kana aĩmi mawete mavata ala makonetye ũĩmi katika mĩvĩa ĩla ĩna ndengũ, ngũkũ, maembe, nzũkĩ, kana ĩthĩle nĩmaweta maũndũ asu ĩthĩ malika katika kĩla kĩtawa County Development Plan na kĩndũ kĩtawa Landscape Action Plan, ĩla ĩkethĩla yũ guide, ĩla ĩkethĩla yĩtongoesye yũ guide projects, implementation ya projects. Kumana na kĩĩ, nĩwathuthya aĩmi makwatane na ũkwata mbau ũĩmi no kenda kũkitana na ũkya kauntinĩ ĩĩ ya Kitui. Mũradi ũũ wĩthĩla Kitui kwa myaka 5, na nambatana na team from national government na team ya county government, kaa twone ũndũ ene nthĩ mendee, nũndũ twendee tũkwatanĩte na machief na administration, kana twakikithye kĩla mũndũ, twĩnatia mũndũ ĩtina mũĩmi, nũndũ ũĩmi nĩw'o ũtonya ũtuma thĩnanĩ. Na mũradi ũũ no ũvanĩe kwĩthĩla ũsupport sacco ĩmwe katika kĩla ward. Na tũkwĩthĩa pia katika mũradi ũũ na andũ metwa agripreneur. These are business accelerators. Mekwatanaa na aĩmi na mosyoka mokwatane aĩmi na masoko. Aa nĩ amwe ma aĩmi ala mevikĩte kwĩyandĩkĩthya kũlika nthĩnĩ wa sacco ya ward ya Waita, na ala maweta ta ũũ. Katika sacco ila twĩ nasyo na cooperative, nĩ kana twanengwe mbesa, weethĩa tũkathi tũlendi down, wĩthĩe nĩtwavalũka, syĩtũekee na syĩũtũkĩlya o tũilyĩ ũu, nũndũ mwana ũla wĩ thayũ na ũla mwonzu nĩ wa mũsyai wake. Kwoou nĩtũũkũlya serikali yaitũ, nũndũ nĩtũũmyũkĩlya kĩũĩmi ũla wĩ Waita, na yetũkĩlye, na vala twĩthĩwa na makosa ĩtũekeae. Tũũtetheka, tũnathooewa kembe silingi 5, na itwĩsĩ tũũthooa 30 kembe kĩmwe kũũ kwa sacco, na itũkũkĩla ĩũlũ na tũkũĩma nesa. Mũradi ũũ nĩona nũtwĩka nesa vanene, nĩkwĩthĩwa ũndũ ũmwe nĩwatũvingũa metho, watwony'a vaasa. Wasyoka ũtwetwe mũnene witũ tũtamwĩsĩ athengeanĩa vakuvĩ naitũ. Nĩ ũvũkyo kwĩ mũĩmi wa Kitui na ũla wĩthĩĩtwe na kĩvalũa kyũmũ kya ũmanthĩa soko moseo make, na vala yu aĩmi aa mothuthw'a mavikĩe kũlika ikundinĩ, no kenda kũĩkĩĩthya kana ikundi ĩĩ nĩyavikĩa kũmamanthĩa masoko ma maũsyao moo. Ũripoti vilingi wa maũvoo kuma Thitha, wodinĩ ya Kĩvou Mwingĩ ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Linda Mũsangi. Nĩ mũvea Mũsangi. Twĩ o maũndũnĩ meũkonia ũĩmi, mũũngamĩi mũnene maũndũnĩ ma ũthũkũmi kana Head of Governance Delivery Unit silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Justus Kĩteng'ũ, e mwamba na mũnene wa mĩvango yĩ mwanya silikalĩnĩ ĩĩ, Winnie Kĩvuti, nĩmathuthya ene nthĩ kwĩkonia na maũndũ ma nĩma na ĩngĩ kũtetheesya kwaĩlya maũndũ ma kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Elĩ aa maneenea kũya ũsĩnĩ wa Mai Maĩndũ Matũngũlũ ya ĩũlũ kavindanĩ kala makomana na ene nthĩ kũtetheanĩsya kwaka ngome sya kĩw'ũ ũsĩnĩ ũũ. Boni Mũtĩsya nĩwavika vo na akũsĩĩa na atũtũmĩa ĩlivoti. Nzĩa ũvingia ngome, Justus Kĩteng'ũ aweta kana nĩ nzĩa ĩla ũtwaiwe isionĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ, no kana kũtetheesya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na ĩngĩ kũkĩlya aĩmi nthĩnĩ wa maũndũ ma nĩma kwĩsĩla mĩlatĩnĩ ĩno ya ũmatetheesya na nzĩa sya ũkwata kĩw'ũ. Asisya nĩmũkwona tũketye kũthũkũma namo na moko maitũ, na tũimatetheesya nĩ kenda slogan ya gavana ya lĩu mesanĩ, mbesa mũvuko, nũndũ twamina koo ithi syakwa ũsĩnĩ ũũ syĩthwa syĩ mũonza total, na ala me neighbor kana ala mapakanĩte na ũsĩ nĩmeĩthwa matonya kũvikĩa kũendeesya nĩma na maithoosya syĩndũ syoo sya ila methwa maivandaa, na mbikĩa vu yĩthĩa nĩmaekea mbesa nũndũ wa kwĩthĩwa program ĩno ya kũseũvya makoo mbũsĩnĩ sitũ across Machakos, ti Matũngũlũ sub-county yoka kana Matũngũlũ North. Nĩ issue ĩno yĩendee across Machakos kuma Masinga, Mwala, Yatta, kĩla vandũ. mbũsĩ sitũ syonthe, excellence program ĩla wĩ nayo nĩ kũ make sure kana nĩwavingĩa koo ila itonyeka nĩ kenda wĩthĩe nĩtwavikĩa kũkĩlya water table nĩ kenda wĩthĩe kwĩ kĩw'ũ na andũ maitũ nĩmavikĩa kwĩthwa na nĩma. O ta ũu na mwene nthĩ nĩmathuthw'a kũendeea na ĩkonya na maũndũ ma nĩma, kwĩvĩtana na mĩtuo ĩla ĩtonya ũtuma mawĩthyũlũlũko maendeea na kwanangĩka ta ũtavi wa kĩthanga nthĩnĩ wa ngome ila maendee na ũseũvĩw'a. So, kĩla ngwenda kwasya nĩ kana namo ene nthĩ mamina kũkwata koo ithi, mavikĩe kũ invest through nĩma, maĩme kwa vinya, nũndũ ũsu nĩw'o, ĩsu nĩyo manifesto ya excellence through climate smart, climate change, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwasũvĩa. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ, nthĩnĩ ya mbũsĩ sitũ, twona twasũvĩa makoo aya twĩthe, na itũ tũsisyei, tũikathũkĩe harvesting ya kĩthangathĩ nĩ kenda nao ndĩkavikĩe kwananga mbũsĩ sitũ, nĩ kenda tũendee na kũketha kĩw'ũ kwa wingĩ. Ũtanu ũngĩ nĩ kana twĩna tree nurseries tweeteiwe na twavuĩa, nĩtũvanda mĩtĩ vyũ o tondũ mũsumbĩ ũkwasya tĩvande mĩtĩ. Kwoou ũtoonĩ na Apollo na ovisi wa Excellency, we are very much, tume appreciate kabisa, na nĩtũsũvĩa koo ii sitũ na tũĩtĩkĩla any sand harvesting yĩendee katika ũsĩ witũ nĩ kenda kĩw'ũ kĩkale vyũ. Andũ aa mavingĩwa kĩw'ũ nĩmekwambĩĩa kũĩma. Ũkamba problem yitũ nĩ kĩw'ũ, na atũsolvia problem ya kĩw'ũ Ũkambanĩ, kĩla mũndũ nũkatana. Ũsĩ ũyũ wa Maindaindo na ũla ũvanĩĩwe kwakwa ngome mũonza, ene nthĩ namo nĩmakũlw'a maĩkĩĩthye kana syana syoo inathaũkĩa kũla kwĩ ngome, kwĩthwa itonya kwĩthĩwa na kĩw'ũ kingĩ na kũete mĩisyo kwĩ ene nthĩ, ateo maitũmĩe kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Mbee nĩtwaseũvisye koo ya mbee, ĩla kũnauie twamba ũngama, yu tũsyokie twĩ koonĩ ya kelĩ. Kwoou, next week nĩtũũka launching, nĩtũũka kwĩkĩa ĩngĩ ya katatũ. Kwa asyai, nĩtũũmũkũlya, nũndũ kĩw'ũ kĩĩ nĩ kingĩ, na koo nĩendee na ũseũvw'a, mũneene na syana ikoke ũtuvĩa, tondũ tũikwenda ĩsaĩtha na mambo. Koo ii tũsyose syaĩka maũndũ maseo. Mwaneenia syana, nĩnĩsĩ syana niũmwĩthukĩĩsya. Na kĩndũ kĩĩ kyandilikany'a ĩvinda Moi waĩ kĩvĩlanĩ. Nũndũ ĩla andũ makwatanĩaa ĩvinda ya tene, kĩĩ nĩkyo kyeekawa mbũsĩnĩ sitũ, kĩĩ nĩkyo kyeekawa Kenya. Na twaendeea na ũkwatanĩo ũu, nũseo andũ makasomaa maũndũ ala meekiwe tene nĩ kenda maka implement. Twĩtũngĩa gavana witũ mũvea nũndũ wa ũlilikana kĩndũ ta kĩĩ, na makesa akakwatanĩa na andũ ma wendi mũseo nĩ kenda. Nĩtonya ũneena na mũsyai wa ũtũi wa Kĩsitimani, syana ila isomeaa Kĩsitimani Primary, na ila iendaa ũthaithi, nĩtwĩsĩ ũthaithi w'onthe wa ũtũi ũũ wa Kĩsitimani na wendano. Mwendaa vaa Kĩsitimani, sũvĩai syana, neenai na syana. Wĩla yaakwa vaa nĩ ndiku mũno, mũno. Kwanza keka nĩvatonyeka mũsyai osa jukumu, akaumaasya kana kaithi Sunday, akakaumaasya kaithi sukulu, nĩ kana wĩthĩe wĩa tũinaka sya mambo, twaaka wĩa sya ũtũtethya. Na ĩndĩ ithyĩ ta kwa Mwaũra, Kĩtĩnĩ, andũ maĩthaw'a nĩ ũsĩ ũũ wa Maindaindo mboka. Na yu ũtanu ũla tũkwĩw'a nĩ mwingĩ mũno. Aki andũ maumaa kwa Mwaũra maĩtye malatya mboka kwa metho, na kwa metho nĩvo yu tũĩ ĩtinanĩ wa ũsĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũyuma Maindaindo, twĩ o kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyaũngamya wĩanĩ athũkũmi 14 ala nĩ maovisaa ma ũkolany'a wa koti sub-kaũntĩnĩ ya Mwala kwa kĩla mawetwa ta methĩĩtwe maikwatĩanĩa na atandĩthya kũtwaĩsya syĩko sya ũlũsani kwa kũmatumbĩthĩsya mavalũa ma viasala ma kyati na kwosa mbesa selesele. Namo athũkũmi angĩ 121 ma silikalĩ o ĩsu ya Masakũ nĩmaũngamĩw'a mĩsaala ĩtina wa kumbũka kana matũmĩie mavalũa ma kĩsomo ma kyati kavindanĩ kala maandĩkawa, ũndũ ũla nĩ ũvathũkanu na mĩao. Daniel Mwangala nĩ livota witũ kuma Masakũ. Doctor Mwenda Mbuki ndaneena na aandĩki ma maũvoo vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩwaelesya kana ĩtina wa ũkunĩkĩli wa mavalũa ma kĩsomo ma maovisa mbee wa 5018 silikalĩnĩ ĩno, athũkũmi 121 ma silikalĩ ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ matũmĩie mavalũa ma kyati kũmantha mawĩa, ũndũ ũla mĩsaala yoo yũngamiwe. Namo athũkũmi angĩ ma kwosany'a koti 14 kuma ũkamba wa Mwala maũngama mawĩanĩ ĩtina wa kwĩtha methĩĩtwe maikwatĩanĩa na ene nthĩ na kũmatetheesya kũema ĩva koti, ũndũ ũmwe na kũtumbĩthya mavalũa ma kyati. Today, I wish to announce that in February 2024, we requested Kenya National Examinations Council to authenticate the copies of certificates of 5,018, I repeat, 5,018 staff members. Upon verification, 121 copies of certificates were found not to be genuine. There is every indication that this number may go up due to cases under investigation by the same body on anomalies such as name mismatch. Clearly, these are persons who never deserved to be in the public service in the first place. In Masii Ward, cases of malpractices relating to revenue collection have been observed and reported. 14 officers who in one way or another are alleged to have taken part in this scheme to defraud the county of revenue. These employees vacate their offices until they are cleared of these allegations or otherwise. This is immediate. This happens now. Case has been picked by the Ethics and Anti-Corruption Commission, and they are also, in their own ways, pursuing this case. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ minista mũveani wa maũndũ ma silikalĩ sya mũtiũko silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Doctor Joel Nzomo, ũla nake waelesya kana ĩvia ĩũlũ wa yĩngĩ nthĩnĩ wa ĩsũsũ ya kũmantha athũkũmi alũsani. As we speak today, twambĩĩe na Mwala Masii on Friday, na Masii on Friday nĩtũkwatie andũ twanengane polisi, na ũmũnthĩ me kotinĩ. And it will never be business as normal. Na ĩsu nĩ warning nene in this county. Etha nũthũkũmaa na officers ma Masakũ, we ta mũndũ wa biasala, ũkakwata syĩndũ, kĩndũ wĩsĩ no fake. And I thank the county secretary nũndũ wa kwosa hatua ya kũlilya kana ona certificate ila andũ maetie maiandĩkwa kana nĩ syaw'o. Nũndũ etha nĩwooyie, mũndũ ũyaa mũtiani, ona esa ũthi kũandĩkwa, no lasima akoya, nũndũ nĩ veva wĩ nthĩnĩ wake. Andũ aingĩ mookie kũu na certificate ite sawa. Wĩthĩa andũ asu meendeea na ũtũnenga headache for no apparent reasons. And therefore, the county government has taken a very strong stand. Andũ angĩ measya nĩ marafiki ma ngavana, ũkethĩa maikwenda kũĩva taxes, maikwenda kũĩva revenue, maikwenda kũĩvĩa maloli moo, maikwenda kũĩvĩa mbiasala syoo. Asu nĩ betrayers ya trust ĩla manengetwe nĩ mũnene wa this county. In this county, and if you love this county as a business person, pay your fees, pay revenue to the pay bill, not to our officers on the ground. Angĩ meiva kũũya kwa ward people, makaiva kwa andũ angĩ, makai kwa cyber. Ona cyber ila syonthe vaa Masakũ, we are putting you on notice. Syonthe ila iprintia government document sya ũvũngũ, ĩ biasala ndwĩkũnĩa Masakũ. You are not going to work in this county. Etha wĩa waku tonenga license ya kũoperate cyber, wĩa waku nĩ kũprint syĩndũ sya ũvũngũ, ndwĩthũkũma county ĩĩ, wĩthi ũkũnĩa biasala another county. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa White House, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ livoti ĩsu nĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo o mũkuvĩ, na nĩkwatya nĩ wonany'o kana nthĩnĩ wa silikalĩ sitũ sya kaunti, ona silikalĩ nene, kwĩ andũ maĩthĩtwe maithũkũma na mavalũa ma cheti, nũndũ andũ asu nĩ aingĩ mũno makwatĩkanie na methĩtwe mayĩvwa mũsala na mbesa sya mwene nthĩ kwa ĩvinda yĩasa. Nĩ wonany'o wa kana kwĩna syĩko mbingĩ vyũ sya ũlũsani nthĩnĩ wa silikalĩ sitũ sya kaunti. Ũtũmani ũmwe wa mũndũ ũkwĩtwa Mbatha Chris easya atĩĩ, Mũtuse mbaĩ Kawaya, mũmbunge wa Kangundo Fabian Kakinyamai, mũmbunge wa Machakos Town Caleb Mule, we are watching you. Clear your way to go home for good. Eneenea ngewa ya finance bill ĩla ĩkũnwa kula kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ndũkatete ũthi vaasa, mawoni nĩngwĩtha ndisoma o tũendee. Vilingi wa maũvoo nũkũendeea ĩtina wa kũthi matukanĩ na tũisyoke. Mĩkalĩle yitũ yĩendee ĩvĩndũkĩte kũatĩanĩa na ũkwati. Na nĩw'o mĩĩle yitũ yĩendee na kũvĩndũka. Ũmanthi wa ilovia nũtumĩte twaĩwa nĩ ĩvinda ya kwĩka mazoezi, na nĩw'o mawau mekwosa ĩvuso. Nzeve ĩla tũũveva mataoni ĩvulanĩte na syĩndũ mbingĩ, na twaasya nĩkw'o kũseo. Yĩla mũndũ wathi sivitalĩ, wĩ mũsitĩĩe na ũte mũsitĩĩe, ndakĩtalĩ amanyaa ata va kwambĩĩa? Kwĩ ala maendaa mate awau, ĩndĩ ithimo ikonany'a nĩ awau. Yo nĩ ĩndĩĩ mũndũ waĩlĩte kwosa ĩtambya ya kũthi sivitalĩ? Kũi kũthooa ndawa ndukanĩ sya kũthoosya ndawa nĩkwaĩlĩte? Nĩ kyaũ waĩlĩte kũmanya ĩũlũ wa mowau na ndawa? Kwatĩanĩa nakwa Mercy Kĩtaka kĩla wakwambĩlĩĩlya kuma saa 2:40 kĩwĩonĩ. Kĩlungunĩ kya ũiiti, tũneenany'e mbeange ĩũlũ wa ũima waku wa mwĩĩ. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Kalivu nĩendee na kũmanyĩthya nĩ saa 2:03, na tũtasongete mbee na maũvoo, ũtũmani ũmwe wa Nick Mbuvi easya, "All Kamba MPs who voted yes, kwanza Caleb, my MP, home, lazima unaenda." Maũtũmani nĩngwĩtha ndisoma ĩngĩ ndiminũkĩlĩlya ũvilingi, ĩndĩ kwa oyu tũsonge mbee na vilingi wa maũvoo. Ĩtina wa mbunge ya kaunti ya Makueni kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa kũvangwa kwa soko wa Makĩndũ, MCA wa kĩsio kĩĩ Steve Kilonzo nĩwakũlya atandĩthya meyumĩlye na kwĩkĩa viasala syoo sokonĩ ũũ, na ũla yu mũvango waw'o kana planning ũvanĩĩwe kwambĩĩsya mĩtũkĩ. MCA ũũ nĩwe wathakĩtye mũtalatala ũũ mbungenĩ, na ũla yu ĩngĩ ũkũsĩĩa atandĩthya na ene nthĩ makwata mavalũa ma itheka kana title deeds. Kũkosekana kwa mũvango wa soko ũũ kũnatumĩte atandĩthya mathamĩĩa sokonĩ ingĩ ta Emali na Kibwezi. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩ livota witũ kuma Makueni. Kyumwanĩ kĩvĩtũku nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Makueni, MCA wa Makĩndũ, Stephen Kilonzo, akĩkũsĩĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa mũtalatala wa soko wa Makĩndũ, kana town planning. Makĩndũ Town, me I'm born Makĩndũ Town. I've grown there, Mr. Speaker. I've schooled Makĩndũ Town until I came to Makueni Boys. Makĩndũ has stayed in total darkness up to date. The Speaker, you know Makĩndũ is a big name and it's known for very many years, Mr. Speaker. We expect that Makĩndũ would have grown even compared to Emali. Mũtalatala ũla ũkumbatilw'e nĩ ekali ma Makĩndũ, na mũno mũno ene puloti na atandĩthya, maineenea nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla matwaĩĩsya na MCA ũyũ woo sokonĩ wa mboka mũsyĩnĩ ũyũ wa Makĩndũ, Ene nthĩ nĩmaweta kana kũvangwa kwa soko ũyũ kwĩtetheesya vanene kwaĩlya ũtandĩthya woo. Tũinoete andũ ma Makĩndũ nĩkwĩtaw'a syĩndũ na tũyatha pulani tũteũmĩona, lakini tumeona pulani kufikia hapo sasa ndio kileleni. Town yetu tumengoja miaka mingi sana kwa ajili ya iplaniwe iwe town nzuri, tunaweza jenga mangorofa. Taoni ĩĩ tweteelete kwa myaka mingĩ, o MCA ayũka akaatĩĩa kĩndũ kĩĩ akatula, lakini kwĩsĩla kamwana kaitũ kanini na kasomu o mũno, nĩkanalikile nthĩnĩ wa mbunge ĩno ya Makueni County. Lakini hakujai amka mtu akaona uwezo wa hii soko kama inaweza kuwa soko kubwa na ilete manufaa. Bank ni moja katika Makindu. Tunataka bank ya Equity, tunataka bank tofauti zikuje, tunataka cooperative, tunataka viwanda tofauti katika Makindu, tunataka tukuwe na stage mzuri. MCA wa wodi ĩno ya Makĩndũ, Stephen Kilonzo kwa ĩsyĩtwa yĩngĩ Details, nĩwaweta kana kũvangwa kwa soko ũyũ kwĩkusĩsya atandĩthya aingĩ kũka kwambĩĩsya maviasala sokonĩ ũyũ, na ĩngĩ kũkĩkĩĩthya kana ala mena vuloti sokonĩ ũyũ nĩmakwata mavalũa ma puloti kana title deed. Nũndũ nĩnonete anasiasa aingĩ metasya kĩvĩla kya MCA vaa Makĩndũ na plani ya Makĩndũ, makasya kana tũkaete plani, lakini maikũna myaka 5 ayema kũete, ayuma kĩvĩlanĩ, vailika ũngĩ ikũna myaka ĩngĩ 5 yĩimũema, ayuma kĩvĩlanĩ. Yu oyu, ũmũnthĩ kana wakatatũ ũnathelile, nĩtũnapambanie nesa mbungenĩ na twakwata Makĩndũ yetha yĩ na plan. Na bank o ĩmwe ya KCB Bank. Kũu nĩenda kwĩta investors ma mavengi, ala matonya kwaka office blocks, ala matonya kwaka nyũmba sya kwĩkala andũ. Nĩkwĩtha vaa Makĩndũ twĩna koti, twĩna sivitalĩ mũnene vaa Makĩndũ, twĩna KMTC ilĩ vaa Makĩndũ. Kũu nĩtũkwenda investors moke, wĩse ĩthĩa nĩmainvesti, na mamina kũinvest, nĩsyo ona ta bedsitter kana nyũmba sya kwĩkala yĩ ya andũ. Nĩkwĩtha vaa twĩna alimũ, twĩna matakĩtalĩ, twĩna andũ ma kotinĩ, kũu andũ mevo. Na yu nĩsĩ investors manakĩaa kũka kũinvest kũndũ kwa masquatter. Yu Makĩndũ ti squatter ĩngĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Caleb, na nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Steve, nũndũ wĩasya soko ũsu ũnakũnaa siasa, yu ndyĩsĩ na siasa ala mekwenda ũkũna siasa naw'o 2027 makeeka ata? Atongoi, twenda wĩsa ĩthĩa mwanyuvwa, kĩla mwathanie nĩmweeka, mũyũsyoka ĩngĩ kũkũna siasa nakyo. Tũsonge na mbee, silikalĩ nene nĩyakũlw'a yĩthĩwe na walany'o mwaĩlu wa mwĩana na maendeeo ma mĩsyĩ mĩnene, na mũno ũndũ wa kwovosya ene nthĩ ĩvinda ya mbanga na mĩisyo. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũla waneenea mũsyĩnĩ wa Nazareth, nthĩ ya Israel, vala ũtongoesye nguthu ya maovisaa ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ masomonĩ me mwanya ma kĩ-ũtongoi na ũũngamĩi wa mwene nthĩ. On earth, I mean, and more than 90% of successfully. Success. Success. I mean, for us, it's a known Drones. What? Drones. Drones. They are the drones. Bomb You know, the drones. Drones, suicide drones. Suicide drones. That, you know what is the difference between a missile and a drone? So, the missile, that is something new for us. We are trying to develop. That is the time. Okay. Now the threat in this war is not only the missile that we have a solution. It's what happened now with the שברי רות. 120 years, we have a big earthquake here. I mean, more than Nĩngwenda kumya wĩto kana wasisya katika municipalities na nthĩ ĩno ya Israel, vala twĩthĩĩtwe tũisoma na vala tũendee na kũsoma, nĩ kana preparedness ya any emergency, any threat, any risk, wasisya vaa nĩ andũ mekalaa me tayari. Na kĩla kĩ maana nĩ kana ona kũkekĩka ata, ona kũkekĩka kyaũ, wĩthĩaa ve team sya ũtũnga very fast to normalcy. Ũkethĩa embwa nĩkweethĩwa na attack vandũ, kana ĩkwembwa earthquake vandũ, kana ĩkwembwa na mtetemko, kana ĩkwembwa na kĩndũ kyonthe kyeekĩka, weethĩa nĩ emergency in nature. Within a few minutes, kyu nĩkĩndĩlĩawa nakyo na andũ makasyoka to normal life. Kwoou nĩngwenda kwasya ta nthĩ ya Kenya, nĩtwenda tĩmbwe mbee na risk policy, tĩmbwe na emergency policy. Embwa nĩ counties sitũ, wĩsa ĩthĩa nĩ clear kuma ũlũ kũka counties na kũtheea nthĩ up to even sub-locational level. Andũ maitũ nĩmasomethetw'e, nĩmesĩ nesa ĩla kweekĩka kĩndũ kyeekĩka vandũ, andũ maĩlĩte kwĩka ata. Na ve team ĩtongoew'e nĩ administrator ũla wĩ katĩ ka kĩsio kyu, nĩmesĩ kĩla maĩlĩte kwĩka nĩ kana matetheesye ene nthĩ wĩthĩe nĩmakũna kĩla maĩlĩte ũkũna, na life nĩyasyoka vala yaĩlĩte ũkũna. Kyu nĩ kĩmwe katĩ ka kĩla tũsomie kũu Israel, na twathi kũndũ kwingĩ kũla tĩ ũtavaw'a tĩkewa andũ onthe mew'aa me ready, depending na nĩ kyaũ kyeekĩka, kyeekĩka ata, na kĩendeka kwĩka ata. Embwa nĩ kĩndũ kĩũkonia usalama, wĩthĩa security agencies na atongoi ala angĩ nĩmooka vamwe vakuvĩ na maendeea. Tũlike mũtongoi mathaũnĩ. Kĩlavu kya Gor Mahia kwĩ ĩyoo nĩkĩkwatie kĩkombe kwa ĩvinda ya 21 mathaũnĩ ma ligi nene ya Kenya, FKF Premier League, ĩtina wa kũtandĩka Bidco United mbao 4 kwa 3 maithaũkĩa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kogalo maminie season ĩĩ na pointi 73, maatĩĩwe nĩ Tusker FC na pointi 65, na Kenya Police me namba 3 na pointi 57. Gor Mahia magoli 4, Bidco United 3.